Saludito para Roger Olivares, Aníbal Rojas. El día 26 de junio estamos en Pacti, en un gran matrimonio de Rosa y Raúl. Felisa Herrera y Erin David Cruz. Para Berta, sembramos la capital, Lima, Perú. Kailadumantan, intillaqispikmu siwasituy. Waqladumantan, intillaqispikmu siwasituy. Chayladumaqmi ñuqallay pasasaq siwasituy. Chayladumaqmi ñuqallay rikusaq siwasituy. Saludito especial para la familia Mendoza, Curiyaupa, Marley, Frida, Liliana, Jacobe, Mezcua. Saludo para Yelín, Mira, Maylin, Mezcua. Ospina para Mael y Frida, Guillén Mendoza. Hakuripusun, España ni tija, siwasituy. Hakupasasun, España ni tija, siwasituy. Mamallaraqmi nispa niwaranki, siwasituy. Taytallaraqmi nispa niwaranki, siwasituy. Arriba las manos, arriba las manitos, arriba las manos, arriba las manitos, arriba las manos, arriba las manitos. Saludo para Gladys, Ticono, Ticopa, Ticopa, la familia Ticopa allá. Para la familia Espinosa en Anco, Churcapa, Huancavelica, Raúl Inga. Mamallaykichu, panito kallanqa, siwasituy. Taytallaykichu, panito kallanqa, siwasituy. Chañuqachu, panito karani, siwasituy. Chañuqachu, panito karani, siwasituy. Eso, eso, eso. Vamos, Javiercito Silva. Dulce Martinito. Para los padrinos de Javier, William Herrera, Feliz Herrera, Freddy Tapara. Saludo. Saludo para Pamelita Caguana. ¡Ajá! ¡Epa! Llame Rojas, Edwin Castro. Para el conjunto de hijos ayacachinos. Buena Johnny Campos. Vamos ahí. Baila, baila, baila así. Goza, goza, goza así. Somos los amorosos del Perú. Baila, baila, baila así. Goza, goza, goza así. Somos los amorosos del Perú. Así, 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 así. Para que lo bailes, para que lo bailes, para que lo goces, para que lo bailes, chiquita bonita, para que lo bailes, para que lo goces, para que lo bailes, chiquita bonita. Buena Kenny Sánchez. Para ti, María, para ti. Vamos, Marina, Lulo, para ti. Solo y solito, solo de mi casa, solo y solito, solo de mi casa, con el destino, no sé para dónde, con el destino, no sé para dónde. Amor mío, Pasanay wasapi Saywachalay rumi Amam tuñinkichu Kutimunaykama Amam wichinkichu Watamunaykama Ripunay wasapi Saywachalay rumi Pasanay wasapi Saywachalay rumi Amam tuñinkichu Kutimunaykama Amam wichinkichu Watamunaykama. Mira cómo baila Sumi, mira cómo goza Sumi, mira cómo baila Sumi. A Sumi de Cayacaja. Y esa vueltita Jessica. Jessica del amor. Esa ay, ay, vueltita. ay. Ajá. Eva ya. Pasajero con forastero con pasajero con forastero con. Buenas noches, Lisbeth Santiago Román. Así es, buena chiquita linda. Mira cómo baila las mujeres. Con cariño, con bastante amor. Para la familia Lulo. Siempre por Huancavelina. Eso sí. Arriba, arriba, arriba las manitos. Gracias. Gracias, gracias a toda la gente que me sigue por las redes sociales. Gracias a TCT Perú, Class Rey y a todos mis amigos. Una vez más, saludo para Hidráulicos Herrera, siempre por Lima, Perú, desde Nidabamba, Colcabamba. Luis Reyes Rivero, feliz cumpleaños de parte de Luis Reyes. Así, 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 nos vamos, gracias. Ay, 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 muchas Chao, gracias. chao, chao. Chao, hasta la Sí, próxima. Sí, sí. Así, así, para que lo bailes. Sí, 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 sí. Perú, así. Gracias, amigos del Perú. Gracias, América del Mundo. Gracias, TCT Perú.